Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November praw 6 ya manap shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November praw 5 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap npu na BGF hpyen hpung hte ginra pyi tu sit ni sin nga ai Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata Kangfang mare hpe November praw 4 ya shana hkying 3 manit 30 aten daram hta KIA pawng hpawng hpyen hpung ni zep zi zing la lu sai lam shawng lamlit nga ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Kangfang mare kata sin nga ai BGF hpyen la hte ginra pyi tu sit marai latsa jan gaw KIA maga de laknak ap nna pawng hpawm wa ai majaw, gasat gala majan byin ai lam n nga ai sha, padang dip zing la lu ai rai nna, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni Kangfang mare de du shang wa ai aten, ginra mung mare masha ni kabu gara hkap tau hkalum la ai re hte, ya aten naw koi yen nga ai BGF hpyen la nkau ni mung KIA hte pawng hpawng wa na matu matut mahkai wa ai lam nga ai ngu ginra masha ni tsun nga ai re. KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kaw lai wa sai September shata laman kaw nna Sadung, Shingtai, Jahpui, Pangwa hte Hpimaw ginra kata dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte BGF 1001, 1002, 1003 dap yawng hpe zep zi gasat zing la lu ai hpang, Kangfang mare hpe bai zing la lu ai re hpe chye lu ai. Lahta Sam mung Lashu Mehan mare gaw November praw 5 ya jahpawt manap hkying 12 AM aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm sa jahkrat gasat ai lam na chye lu ai. Sa jahkrat gasat ai lam hte seng nna, mung masa hpyen masa maram masam nga ai salang Nam Hket Zau San ya na zawn tsun ai. 2024 ning November praw 5 jahpawt jau hkying 12 manit 45 grup yin aten hta, Lahta Sam mung Lashu kaw gumshem dai hpyen dap hku nna gaw nbungli bawm bai wa jahkrat ai majaw, Lashu Mehan mare kaw nga ai tsi jaw gawk hte mung shawa ni dum nta masum ram gaw, hkyen za lam nga ai hku rai nga ai. Gumshem dai hpyen dap hku nna gaw ya na zawn mung chying mung shawa ni nga ai shara ni hta nbungli bawm dingyang jahkrat nga ai lam gaw shi hku nna, mungkan a hpyen htung tara hpe dingyang tawt lai nga ai lam ni rai nga ai law. 2024 August shata 30 ya shani kaw nna November 5 ya shani du hkra rai yang, Lashu myu kaba kaw Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte 21 lang bawm sa jahkrat gasat ai lam nga sai re. Myen hpyen gumshem dap gaw shanhte tat sum kau ai shara ni hta mung shawa hpe hpyen garan ginhka ai lam n nga ai sha, nbungli bawm hkrup mara sa jahkrat gasat nga ai majaw, mara kata mung masha law law asak si sum hkala hkrum mat sai re sha n-ga, mung masha dum nta law law mung hten za hkrum mat ai re hpe shi sawk galang shiga jaw da ai re. Manje sa lam dingzing ba mayan na, mare kahtawng law law ni hta dai ning laman, yu ni bum i mam sha jahten kau ya nna, shu la na mam hte hkai n mai ni n nga mat ai majaw, ginra masha ni gaw grai myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Bum i mam yu sha jahten kau ya ai mare kahtawng ni gaw, Dingzing Bum, Gat Rawn, Hka U, Mai Kung, Jan Mai mare kahtawng ni hta law malawng byin ai rai nna, bum i mam sha n-ga, hkai shatut tawn ai hkai nu i hte hkai n mai law law sha jahten kau ya ai majaw, dai ning gaw shu la na nai mam n nga ai, nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, bum i mam ni yu sha jahten kau ya ai majaw, dai ning gaw lusha dum hprut wa na hpe myit tsang ra nga ai madang du nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Dai ginra mayan na mung chying mung sha ni law malawng gaw, bum i mam hte hkai nu i ni hpe majung kan bau bungli hku nna, galaw sha nga ai re lam shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai re. Sagai ginra Kanbalu ginra mare kahtawng na, mung mare masha marai 30 jan hpe Oktoba shata 3 maga kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai hpe ya aten du hkra bai dat ya ai lam n nga shi ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Kanbalu ginra kata mare kahtawng hkan nga ai mung mare masha ni hpe rim woi da ai sha n-ga, mung mare masha ni a dum nta 400 jan hpe mung wan nat jahten kau ya ai re hte, gasat gala majan n byin ai rai tim, mare kata darung hte hkrup mara bawm jahkrat ai lam ni galaw nga ai hpe na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Kanbalu ginra mare kahtawng ni hta rawt malan laknak lang hpyen hpung ni, PDF ni mare masha ni a dum nta hkan rawng nga ai ngu ga baw hte, shani shagu ngu na daram hkrup mara darung bawm jahkrat bun ai majaw, mung mare masha ni hkra hkala hkrum ai sha n-ga, asak si sum ai ni mung nga ai re hpe, shi sawk amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.